¿No sabías de mí, gato? Primer secreto. Muchos amigos míos me han estado preguntando de que si Wafi es mujer o es hombre. La voz parece de hombre, pero les lamento decir que es mujer. No es hombre, Wafi, ni nada. No me lo inventé ahorita. Solo digo la verdad. Otra cosa. Otra cosa que me han estado preguntando de que si Wafi es mujer, es hombre. Ya. La segunda pregunta es que ¿por qué lo llamé Wafi? Ok. La razón de lo que lo llamé Wafi es porque un día estaba aburrido y empecé a repetir palabras muy raras. Wafi. Y se me vino la idea de llamarlo Wafi. Entonces, como lo llamé Wafi, esta idea se me vino cuando yo no tenía canal de YouTube. La primera fue gato. De ahí no me sabía hacer un canal de YouTube. Entonces, desde ahí, yo lo llamé Wafi y solamente agarré mi teléfono, me puse todas las cosas y de ahí puse el nombre Wafi. Y es increíble el nombre Wafi. Me encanta porque me personalizaba un poco para divertirme. Y cada vez para grabar un video voy a estar grito Wafi. Por si acaso yo y Wafi somos lo mismo, solo que yo hago la voz de Wafi. Es como Mike, que es ¿qué punto es? Entonces, como se me vino la idea, yo empecé a hacer memoria. Ya, regeneré. Ya. Tercera pregunta. La tercera pregunta que me tienen es de Galleta. ¿Cómo me hice amiga de Galleta? La respuesta es lo conozco. Lo conozco de hace mucho y me hice amiga. Esto no es trampa, chicos, solo que no lo pensé antes de hacerlo. No lo probé antes de hacer esto. Yeah. Lo conocí como un amigo. Y este amigo lo conozco desde mucho tiempo. No conozco a Galleta desde hace mucho tiempo. Y como mi amigo, hablo con él y grabamos videos. Los dos nos tenemos de YouTube. Y
hablando de galletas, suscríbanse a su canal y de Puck Futbolista. Ayuden a Puck Futbolista porque hace lo posible para grabar sus videos. La cuarta pregunta es de galleta también. ¿De qué? ¿Por qué es una galleta? Pregúntele a él en su chat. Porque yo no puedo decir su secreto porque es de él. Ya, siguiente pregunta. Esta es mi pregunta de mí. ¿Por qué adopto un perro? Es porque ¿cómo les digo? Es que lo conozco de hace tiempo. ¿Y por qué? La siguiente pregunta es de qué. ¿Cómo conocí Minecraft? ¿Y por qué juego esto? La verdad es que yo este juego lo conocí gracias a Galleta y a YouTube. Y como soy fan de Galleta, solamente puedo decir cosas. Solo puedo nombrar su nombre porque los secretos de Galleta son sus secretos y no tiene nada más. No puedo decir nada más en este canal porque estoy jugando. Estoy haciendo estos videos y los secretos de Galletas son estos. Ya, la sexta pregunta es de que antes de decir esta pregunta les voy a decir esto, de que pocas personas ven nuestros videos y no se suscriben, solo las miran y yo sé que ustedes ven el canal de Puck Futbolista apenas, pero no se suscriben a él. Por favor, piensen en él. Ya. Esta era mi última pregunta. Entonces no se olviden de suscribirse, dejar su like y comentar si quieren que le diga más secretos o si quieren que le cuente secretos de Galleta. Chicos, acá estoy intentando pasar esto y no puedo. Pero si quieren saber secretos, comenten y no se olviden de suscribirse a los canales de mis amigos. Y pronto voy a subir un musical, pero sin personaje, no dibujitos ni con personas reales, porque no puedo. Entonces, y esto es todo por hoy. Tenemos a mi perrito Lobin. Lobin es mi mejor amigo. Y esto es todo por hoy, chicos. Adiós. Si quieren saber más, comenten en los comentarios de acá abajo. Y también suscríbanse, dejen su like y muchas cosas más. Chao, chao.